Kaya ni pan burung sih coba. Tawan gitu. Ngasi kau nong pulau nong len nong yai para bokoro numit thabi mana jen daba thaba mana lanang daba yai para bokoro numit sayo lamagi koiro ahan ba oiba langmai sing haina kauba koro numit che masida mitai lo lasibu khangbiba salai kon bunung sibiba kanglei leipa kasigi manung mapanda leibiriba ireisa irupsa mayam pumnamapu salai kon gi maikai degi Kubak Chamjo Tara Lol Hidu Kaidali Sing na Punem Jabane Thaujan Biyo Ngasi Mayam ga Khanan Naba Lokat Chariba Thoram Masa Hiram Masa Karino Haina Pahang Labadi Ipa Ipu Singna Laisa Haina Khang Naba Amakak Mitegi Taban Tachat Lord the season Arama Haiba Laja Haibase Karino Karigi Tamlambano Masina Mio Bada Hing Liver Punchi Sida Karikana Bagi Tamdaba Yadaba Laija Habani Patabani Haiba Karam Kaibugi Kari Kaibugi Haibashigi Matanda Mayam Kajitan Kanasi Laija Haibadi Laina Java Haibadi Lai Haibadi Kanano Haina Pauhang Labadi Taibang Miyoi Lata Puklamba Miyoi Badagi Todo Hendo Kiba Afat Badakande Pata Badakande Todo Hendo Kiba Adu Gumba Mitoi Mihen Kiba Kangbuk Budo Mi Singado Madubu Laini Aikoina Hainaba Malay Nupa tu di nupi tu di lain lep lau ida lain sai he si bane kudat ta khangsi si ba koi khangau dana ana ayek yaw dana si ba makhal gi misi do lain sa ba hai lai sa phatta bada thabak tawradi madu gumba ikhang khangau dana thokpa Kudung tiba sing topo ya hai maram aduna laija se aikoina senaga da maram boye wafam mabana koi gidi thadi numit tara mangani pankal aga thanil phawba numit tara mangani change mathan thasu tara mangani Pan Apogi Sitaraga Tasi Limitaru Thana Mapung Parak Pasunu Tara Mangani Sana Thana Sita Pasunu Tara Mangani Sana Asang Bayamna Paru Basu Tara Mangani Katam Paragai Kuigi Loina Tabak Torum Tom Siyai Adudagi Amuksumu Masjidigi Amukataraga Mitegi di mesin tiba saya, tongan ba lay
Tungan tungan leiriba masing sida athoiba masing ne ahenba masing ne masing di aikoi di mapanda loiri aduga tara hairadi leipak miyam gi ore masing khangdaba loinai daba masing bu tara ko marmaduna khwai tara haibagati leipak miyam masing khangdra khwai tara hadiya aduna aikoi gi di amatan uibadagina mayam hoga lakpase masigi khongchatsi tara lo noma panba ni panba humni panba noma haibiside amana nung ama haiba nung haibidi numit ngasi kauba nung numit amana numit ani dugu noma ani haibidi adugu nini ahum suragana ahum nung kauba nung lo ahum sumaina sum lakpaduna mapan lekharakanda tara haibasi haire tara dagidi amma thoire ani thoire ahum thoire hairapuni tara da amma thoibu tara ma thoi tara da ani thoibabu tara ni thoi tara da ahum thoirapabu tara humdoi asumai tawdana hairappa kun haibasi yaura kadati kunda amma thoibabu kun ma thoi kunda ani thoibabu kuni thoi swana sum chatkibane aduna haiba aikoigi masing parakpagi mawong sida leirami-base aikoidi ihan hanbadi mapanni leipak miyam paksana sandoke hairaga tara laisadi tara sikatang semami aduna laisadi semamba tara se masi kari semambano hairagadi laisa khudingmak se miyuibana hingbada changdaba yadaba yumsa singa mari leini yumda loiba yumda yokpa sa san sing thawai panbasi laina ngalung chahiye laina yen chahiye laina hui chahiye laina tekpi ok chahiye karino hari siji miyuibana loiba loyeba yum cha sum loirapaduna laisa thirakpada laina kai chai haibamta yauroi laina nongsa chai haibamta yauroi laina lainen chai haibamta yauroi maramdi miyuibaga punna hingminade miyuibagi yumda leiteba moisi saoiba tarabasu laina saji chai haibu yaudeba maramdi miyuibana saji loide icam chamba yumda aduna icam chamba yumda loiba karigi loiba moju hingba aikoju hingba san loidab yade maramdi hariba san adu loira kada maki leiriba mathi mayum kibau kanare adudagi mathaktasu mahak lau hoinadana phonadana ma odagi sangum thakdana khotana adu kani tekpi oksu ok haisuju adum aikoina okidi hauna chanaramba miteina matamama hojikti amu thaina gido hanbuloi hanjalege ni mitop lining chalu dana chaba yade da thingba singdo hojikti chaning bane henjal labra kaino khangde bakcha da sadana
ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯊꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯕꯥꯟꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯐ ꯐꯖꯅꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯄꯪꯆꯥꯗ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯉꯥꯅꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯌꯦꯟꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯣꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯁꯟ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯨꯝꯅꯗꯅ ꯈꯣꯠꯅꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯁꯤꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯡꯕꯨꯃꯗꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯆꯥꯏꯌꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯏ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯌꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯣꯏ ꯁꯥꯃꯨ ꯁꯪ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯥꯃꯨ ꯁꯟ ꯏꯔꯣꯏ ꯉꯥꯅꯨ ꯌꯦꯟ ꯍꯨꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯃꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯔ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯅꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯎ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯎꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏꯕ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯊꯤꯌꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯍꯤꯡꯍꯟꯗ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯍꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯍꯤꯡꯉꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯑꯕ ꯃꯃꯩꯗ ꯁꯟ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯉꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯅꯨ ꯌꯦꯟ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯨꯝ ꯄꯪꯆꯥꯗ ꯆꯥꯊꯣꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯆꯥꯛꯀꯨꯝꯕꯅꯦ ꯒꯔ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯦꯟꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯑꯃ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯪꯆꯤꯠꯁꯨ ꯑꯃ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯐꯥꯔꯝꯃꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯐꯥꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔ ꯇꯛꯇꯅ ꯗꯣꯖꯔ ꯇꯛꯁꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯀꯗ ꯇꯛꯁꯜꯂꯛꯄ ꯂꯥꯃꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯖꯔ ꯆꯥꯛꯁꯜꯂꯛꯀꯨꯝꯖꯥꯠꯅꯤ ꯊꯤꯡꯉꯝꯗꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯉꯥꯅꯨ ꯌꯦꯟ ꯁꯟ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯕꯅꯦꯕ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯋꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯃꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯁꯨꯡ ꯍꯣꯡꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅꯔꯤꯑꯕ ꯁꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯟ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨ
noma ta sallama yenauma mana kana sannaduna charami hai bang si boy koi karambo tabu phangdi ne aduna se kai se du sahin chai ba as kai du ngasi de handak de sajik oina chare je koi chuding thing na de ba aduna mahausa gi leiriba thawai panba singse mi nataba thawai panba singse moi gi hanagi machato masibo adum hong dieba hong ji di mi ji lai ne masi phare dum yam phai ko phatre mi le taro ma pumlo he loiba mi afaba ma polakpada mayamna mabu kai khumne laibak phaida haidana mahana awon kaya afaba kaya pori laipok ni haina khanai mayamna khoramne mi phata baba polakpada ma ki haptatagi ne imung adu sagai adu laikai du pumtum hetumba adu ba mi su dum re aduna afabadasu mi mu phaba laitaba phatabadasu mi mu phataba laitaba aduna mi di laimu khaye laimu haragan afaba lai afaba ma umna jabada ma ku thema jabada afaba laimu haibuna phataba laimu di tinmu ne hai tin nei di mi ne tin da abuba phatra buddha haibadi hero na te ko buddha haibadi mayang marona haukiba haibu buddha sigraba haugraba hindraba thawaibu kari kauge da bhut hairaga khangne bhut karma bhut priyat oiba priyatatma hai sigraba thawai taibang hakchang ni siba thawai ni siba nai de taibang hakchang ni yaudraba taibang da leirammaga chatkraba koi pai da na leiba thawai do madu प्रियत आत्मा है प्रियत आत्मा भी प्रियत लौरगा अगोई मिटेना प्रियत आत्मा दे हाइदी मयान ना हाइ बनी मिटे दे करी है रे भूत प्रियत है भूत तुम लौरे प्रियत मतलब अदु नहीं कोई दे भूत प्रियत ऐ ना हायरा कांसिदा कोई ना करी तौरगे दा कनानो हायरा गदी masai tinmu laimu oibu sindu aduna sigina atopa angol na leire aina hajenin badi mayam da hangachanin badi karino haibada miu ebusina matan sasalak paksa sarak pasidagi di tingbangam namamai da kari taurage haibati थिंगनबा पांबै थीरे करी पांबै थीरे पाई पुसिंगना करी पांबै थीरगे हाइब मतमदा ए लाइजा हाइदना म सेमसिने हाइदना लाइजा लाइना साबो खोयुम लेताई नरे चिमु ngамदाई नरे लेचा परम सेमे अखंग अहै अनम तो मचौ इपाई पुसिना सेमा कांदा खोयुम लाइक द पौकटले लेचा हाइबसि सेमे करिगि लेचा हाइबनो हाइरति लाइना चाबा हाइबि सिबा खनौगना सिबा अदुना लेचा ताबन निचिजे
ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯗꯣ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯂꯥꯏꯆꯥ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯥꯁꯤꯡ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯌꯦꯟꯒꯤ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯦꯟꯒꯤ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯉꯥꯅꯨꯅ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯦꯟꯅ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯟꯅ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯎꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔꯗ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯇꯥꯎꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯏꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯇꯥꯎꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯎꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯩꯅꯒꯅꯤ ꯃꯤꯗ ꯁꯥꯗ ꯉꯥꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯌꯥꯎꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯇꯥꯎꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯝꯕꯗꯒꯤ ꯕꯣꯝ ꯇꯨꯅ ꯁꯤꯌꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯧ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯀꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯅꯨ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯕ꯭ꯔో ꯌꯦन ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥꯅꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯆꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯕꯁꯤ ꯌꯦꯟꯅꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯗꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯆꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯆꯥ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯆꯠꯁꯤꯗ ꯄꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤ
parabuhumsen karigi nong panba taran mathoi ni pan ba kun ga mathoi ni pan mesti lai chat mana ne nini pan ba kun ga ni thoi ni nini pan ba taran ni thoi ni pan ba kun ga ni thoi ni pan ba ko sumaina parabuhumda sema ganda ahum je mana na tawraga seme aduna ahan bagi numitche masrewi sita laina kadi cara yen cara natra adu tadi numa pambar ju yen cara tarama thoi ni pan badasu yen cara ni kun gama thoi ni pan badasu yen cara ai koi na kari hai thawai pan bado maduna siba matamda koi gi ingang paktak na ba imu pampen na ba hai ko i nai yam sauna tarakta ba ma siba matamda maduda thabak tawse madu afabani hana khanbane se samna hairabada yen nama sembada thopa iga samu ama sembada thopa iga khenaroidrane amadi sajau ne aduna sauriba makai phatte na khalle ko kari khalle yen nama sibadi kari tau di ihe nungai ke da na hairaga adum ekoina chana da kambu gi na chana da yenan sibudi adum yenam chaba matam da ekoi ko kappa yaw ge ni harau yen thongdori na chana ye ba yenam sire haida lamba gi imung da kappa ko to kanna daite adum satwe sumai tau da nganu jo adum tau Sagun siradi maka loina dana laiba sada lada ko chatmin dan laiba ngasi e koina gari ye ni sin nari se masi gu bari ne bo isada sokpadi khara pai gari ye sokpadi pura masi wakan nungai tabal laiti na haini e ba gari ahan ba lairak ta ngai ngai da kiet pa sokpase sure aduda sumai tawdana samu haibasi pak loiba ngamba natteba koigi maman yamna taba gari loigumda JCB loigumba adagidi koigi tata da das kari tata khara ko maman khara yamba samna hairabata pujati ka da su maman yamba pudi yam leina da ko aduna taba koigi maman khara yamba ko madu masi ina khunbagi wadi nate micam nei koigi micam nei koidadi gari makak ahanba makak tongna ba hona bada ko yam wan hona jai yum mam tan sab yam wan hona jai ina kada thunba mina yum manga sabna tunga bini dana aduna micam nei koidadi yam wa jai hai ba achau bo poto maduna kari go ba siraba aije kayam wa samu loibasi gari loiguman samu loibasina samu duna maram oiradana umangdagi u potokpa tauratana madugi u lalonba mi duna samu duna maram oidana mali hingineba
ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯔꯤꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯁꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯣꯛꯑꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯣꯛꯑꯦ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯌꯨꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯑꯃꯅꯦ ꯕꯁ ꯂꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯕꯁꯇꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯇ꯭ꯔꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯇꯥꯇꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤ ꯇꯥꯇꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯣꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯗꯅ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯀꯥꯏꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯥꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯡꯂꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯁꯤꯕ ꯐꯠꯇꯦꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯦꯟꯆꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯌꯦꯟꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯦ ꯉꯥꯅꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯆꯥꯏꯑꯦ ꯑꯣꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯆꯥꯏꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯨꯏ ꯆꯥꯕ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯅꯦ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ 14 ꯄꯥꯟꯕ 14 पानबा लाइना हुई चाहिए हुई चाबदी यामना कन्ना फत्तबनी मक्ति हाइते अदुबु फत्तबगी मनुंगी चले करिगी हुईदी अखोइगा साकोनदना लेबा याम नुंगसिबा इमुंगी मी अमदौना खनबा थाइनदी हुईजे मरुप ने मी तावबो हुई करी थममे ताबगा उबगसे मोइना हाले हाइदना ताइबंग मिओइबदगी खोयुम लाइबो उबा खोयुम मपाउ ताबसे मोइना हाइदोक्तबनी ताबगा उबगा मोइना हाले ना तावबा कौदेना हाइरम पाइबु अमबद मोइना हेता उबा मोइना हानेते खम अदुगी मीदी मागी कानब येंगगा मतें पांगने अई मसिद मतें पांगरुगा कानगद्रा कानरोइद्रा माना नहावाई अदुगिदो माना अइमोंदा अदुगुबी वाहिदो हाइगिबनी अदु मागे अवाबा तारसिदा नुंसीदे अदुना माई मतें पांगोइने मलूम थंबसे ताइबंने सादा संदा थवाई पाबा तेदि मलूम थंबे ngaki sauni ngamba yai nang ngasi nang na loiba taw do huido sauni na phuba yai ma ngak sauni ngamba yai chikke to ro ko ge ma gi sauni bu do handa gi ba matamda nangonda mana hana nusi gi ba bi oradi adu mamai haidana adu loiba kaw adu leigani aduna malum thamba phattaba mi adugumba tawbo huido maduna siba namitade pukmin je nungaite heta taibang mi siba dawna kaptana lawdana tawdarasu hui hodo yumda loiba isagi hui hodo siba matamda यार अदुना कनागुंबा खरदि चरागा हेंदना अंगांग याम वाना मी सिबदो म याम वाना लेनबा मी यावरेबा हुइसिबो अदुना 14 पानबदि
नत्रगना मरीनी पानबदी कुन मरीनी पानबदी लैसा यामनमक फत्तब नते अदुबु पांगदे है पाय कुन को पांगदे असिगी मरम nganu yen hui o matang hairaga hawdong gi kai haramdamno khwaidagi nakna na miga mioi baga loina dan lari hawdong su amani hawdong mitte laimne masu hui dona masu angat pa phamba mami hawdong mitte pala ma te koina yum lei ma ko yum da laibi nupi amadona yum lei ma phunga sanbi aira kana bu khangne imoinu imabu phunga sanbi ko yum lei ma hardi yum da leiba yum da ai yum da hedok ta yum da dum leiba madu yum leiba hui amaga hawdong amaga se hui di mapu ninge hawdong di mayum ninge anisi kenam le mina chatpa mapu duna leiba mafam do hui de adum le yani mayum homazu mapu duna leiba mafam do bai mayum no aduga hawdong mai sidi mahakna mayum ni na khandana le je yum do adu hindukti yum mai chang ko matanda hui di sigande hawdong di sigale yum mai cha ko matanda hawdong do di yum du nung sidana mai cha ka ko ngao adum le pagal mayam na khalle kari no mana pangna tawli dun le natar sai nyam do u mana magi ai yum sai adum taw kam aduna huina mapu ninge hawdong lai yum ninge mapu de yum ne na lu aduna hawdong se ma ti yum lai ma kawe kadi kita makta lambi lamjau da hawdong na lamlan bata ngasi di tang ga mai khu na ga ni huim lai na thogan ga do bo man di kari gi hai bano mayam na hai mase apang thajane अंधविश्वास है अंधा अमंबद थाजब विश्वास है थाजब अमंबद थाजब ने रीजन लेते थाजन नबी कुदिंगी मरम पुथो पाई कोई न खंड लगी वानी रीजन लेते न मरम लेते नहीं पाई को न पक्का थाजन नबी फोक बिलीव ने hari bese phoki pot la ban na kai la mirol amakha ki wanate mirol matang kana na thaja be hana oram ke ba hawdo na lamla ni bada ai khoi mai khuye tang ga mai khuye ai mongol oi de ye mangal le di yai pha ba ai ni yai pha bo oi de ye hawdo na lamla la ba de yai pha bo oi de kana hawdo ge ba kana na hairam ge ba karba sok da karba tari ta kanana hairki thiyo bangwai adubu chana jabra haibadi hunai sida chana dana lay aduna si phok ki pot hai
ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯠꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯡꯕꯨ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯂꯥꯡꯖ ꯃꯥꯏ ꯐꯨꯅꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯦ ꯌꯨꯝꯂꯩꯃꯅꯦꯕ ꯌꯨꯝꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯝꯗ ꯊꯣꯔꯒ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯃꯛ ꯂꯝꯂꯩꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯡꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯗꯪ ꯎꯏꯌꯦꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯤꯟꯃꯣꯛ ꯂꯥꯏꯌꯣꯛꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯂꯝꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯝꯂꯩꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯣꯖꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯝꯂꯩꯃꯗꯨ ꯑꯣꯛꯅꯔꯨꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯛꯅꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯩꯆꯥꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯊꯥꯔꯝꯗꯦꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯂꯩꯃꯅꯦ ꯂꯝꯂꯩꯃꯅꯦ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯨꯝꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛ ꯆꯟꯕ ꯁꯥꯅꯤ ꯁꯤꯔꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯩ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯦ ꯆꯥꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯈꯪꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯁꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯡꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯆꯥ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯂꯩꯆꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯥꯏ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯅꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯥꯅꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯅꯨꯗꯤ ꯂꯧꯅꯗꯦ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯃꯀꯣꯟ ꯁꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯁꯥꯏꯌꯦꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯎꯆꯦꯛꯀ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗ ꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯆꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯉꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯦ ꯉꯥ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤ ꯍꯤꯡꯉꯝꯃꯦꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯤ ꯍꯤꯡꯉꯝꯃꯦꯕ ꯁꯟ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯗꯤ ꯂꯧ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯅꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦꯕ ꯂꯩꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯁꯤꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯥꯡꯉꯦ
ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅ ꯊꯝꯅꯅꯕꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤ ꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯤꯡꯖꯔꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯤꯡꯉꯦ ꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯤꯡꯉꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯆꯥ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯣ ꯌꯣꯛꯑꯣ ꯀꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯟꯖꯔꯕꯦꯇꯤꯞꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯑꯕ ꯀꯟꯖꯔꯕꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯜꯁ ꯌꯥꯎꯔꯤꯑꯕ इन्वायरमेंट की पोट याउरीबा मसिबु कल्लक्पगि मरम अदुना मियोइबगे सागोनदना लैरिबा थवाई पानबसिंगसे मसिबु नाकदबनी कनगदबनी मखोइदु कल्लगदि मियोइबसु हिंगे मोइजु हिंगे अनिमक हिंमिन्नये हाइना खन्नबनिना अनिमक हिंमिन्ननबा सेम कांगलोदो मधुबु करी कोरमे लाइसा को याम सन्न हायरबदा लाइसा हायबदी लाइसा दे लाइन चाबनी लाइन चारे हायदि लाइन लेलो लौरे लाइन चारे सीबनी सोदब अदुना लाइना येन चाबन नुमित येंगी सोंधब नुमित लाइना गानु चाबन नुमित गानु सोंधब नुमित सुमाइना तरानी पानबा दे तरानी पानबा कुन्नी पानबा कुंथानी पानबा मधुदी सिनु यावबदु जिरो यावबसिंसे मोइदि लाइना मी चाइ मी सोंथब नुमित सोंथब नुमित सिंदुदि एकोइना थवाई पानबदो माबु योक्पियो सेंबियो लाइना सन चाब नुमितो नुमितुदि सन्दु थबक लेखल्लो मागी असोब नुमित माबु इरुजबीदना खोटबीदना माबु पिजत पिथक तौदना कलहल्लो मथंगी नुमित नंग थबक तौरदि पांगल थोकनी हाइबनि को सुमाइना सासन कमाइना लोइगदगी हाइबा युमदा लोको सासन कमाइना लोइगदगी हाइबनि परममा लाइसासियो अदु वरदि मसागी एनिमल हजबेंडरी की कंसेप्ट अमखक सु लाइसासिदा याउरिनी अदु इपा इपुना सेमंबा पोचे मसिदा पुन्ने हिंगमिन्नबा सागोनना लेमिन्नबा मियोइबगी युमसासिंगु योक्तना लैननबगी कंसेप्ट अमा मसिबु सेमंबदि कैनो हायबदि लाइसा हायबसिसु अमने कुन्ना लाइसा येना लागी थबक थौरम तौवे तंगाई फद्रगदि तंगाई फदबा लाइसा फदबा लैरिदे तंगाई फदना आम तंगाई फदना नुमितुदा थौरमदि तौदबा यादबा असिगुबदि चुलैये करीगुम्बा इंटरव्यू में चतारे ने लैसा फतब निमित्त तारे ने खलसी ने मयुम थादोगा मेरे पाक्ता अहिंग यारे तना इंटरव्यू की दमक चत तारे ने चतब दिया दे ने
ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇꯁꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯄꯅꯤꯅ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟꯗ ꯀꯩꯗ ꯇꯣꯡꯉ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯁꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯟꯖꯥꯎ ꯊꯥꯁꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅꯆꯤꯡꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨꯃ ꯊꯩꯗꯣꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯔꯝꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅꯗ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯁꯦ ꯊꯝꯕꯅ ꯐꯩꯌꯦ ꯂꯩꯁꯥ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯐꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯩ ꯐꯠꯇꯦ ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅೋ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯐꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯄꯔꯤꯡ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧꯁꯤꯡꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯔꯝ ꯁꯦꯝꯃꯝꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯟ ꯑꯐꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯍꯩ ꯍꯌꯥ ꯍꯦ ꯄꯂꯦꯟ ꯃꯥꯎ